Nadie en aquel pueblo imaginaba que el viento podía traer de vuelta algo más que hojas secas. Pero esa tarde, cuando el aire tibio cruzó la plaza principal, trajo consigo un perfume que hacía años no visitaba ese lugar, el de Lucía. Los recuerdos dormidos bajo la rutina del olvido despertaron en el pecho de Mateo con la misma fuerza con la que el viento golpeaba las ventanas de su tienda. Habían pasado 5 años desde la última vez que se vieron. 5 inviernos en los que el silencio fue la única respuesta a las cartas que nunca se atrevieron a enviar. El pueblo cambió, las calles se llenaron de nuevos rostros, pero la esquina del viejo café seguía oliendo a café tostado y despedidas inconclusas. Cuando Lucía bajó del autobús, no buscaba volver al pasado. Solo quería cerrar un ciclo, entregar las llaves de la casa de su abuela y marcharse antes de que los recuerdos la ahogaran. Pero el destino, ese caprichoso narrador invisible, ya había decidido escribir otro final para su historia. Mateo la vio antes de que ella lo notara. Estaba en la misma banca donde solía esperarla cuando llovía. Nadie en el pueblo entendió por qué el reloj del campanario se detuvo justo a las 6:30 de esa tarde. La mirada se le nubló entre nostalgia y miedo, como si cada segundo que pasara fuera una oportunidad más de perderla para siempre o de recuperarla. Pero todos recordaron que fue en ese preciso instante cuando el viento sopló con fuerza y 2 miradas que el tiempo separó se encontraron de nuevo. Dicen que en los pueblos pequeños los secretos viajan más rápido que el viento y que el amor cuando se va deja un eco que nunca se apaga. Lucía lo sabía. Por eso, cuando regresó a aquel rincón perdido entre montañas, lo hizo con el corazón blindado y la mirada fija en el suelo. No quería tropezar con fantasmas del pasado, y mucho menos con Mateo. Mateo, en cambio, nunca dejó de esperarla. Había llenado los silencios de los años con trabajo, risas prestadas y alguna que otra ilusión que nunca cuajó. A veces, cuando el viento soplaba desde el norte, juraba escuchar su voz llamándolo desde la esquina del café. Nadie se lo decía, pero todos en el pueblo sabían que ese hombre aún vivía a medias, como si una parte de él se hubiera quedado atrapada en el último adiós. Lucía volvió para despedirse del todo, para cerrar puertas y limpiar heridas. Pero bastó una tarde, una sola ráfaga de viento y una mirada que reconoció sin esfuerzo para que todo el pasado regresara con el mismo pulso de entonces. No hubo palabras, solo un temblor en las manos, una pausa en el aire, y ese sentimiento que, aunque se oculte, nunca muere del todo. El pueblo los observó desde lejos, con la curiosidad de quien ve revivir una vieja leyenda. Nadie intervino, solo el viento, ese testigo fiel de todas las promesas, se coló entre ellos, como queriendo recordarles que algunas historias no terminan, solo esperan el momento exacto para empezar de nuevo. Si esta historia ya te ha tocado el corazón, deja tu me gusta y cuéntame en los comentarios desde qué país y ciudad estás mirando. Tu presencia hace que estas historias sigan viajando por el mundo. Igual que el viento que volvió a unir a Lucía y Mateo, el autobús se detuvo frente a la vieja estación de San Valerio, con un chirrido largo y cansado. Lucía bajó despacio, con una maleta pequeña y un corazón demasiado grande para todo lo que quería olvidar. El aire tenía ese olor a tierra húmeda que solo el pueblo conocía, y por un instante cerró los ojos. 5 años no habían sido suficientes para borrar la voz de Mateo de su memoria. Las calles parecían más estrechas, las casas más bajas, pero el silencio seguía siendo el mismo. Cada paso la acercaba a un pasado que se resistía a morir. Pasó frente a la panadería, donde solían comprar pan los domingos, y el aroma le devolvió una imagen precisa. Las manos de Mateo cubiertas de harina, riendo mientras fingía amasar el pan, que en realidad nunca horneó. Entró en la casa de su abuela y la encontró tal como la dejó. El reloj detenido, las cortinas polvorientas y una fotografía de su infancia, aún colgada en la pared. Lucía respiró hondo. Había vuelto para cerrar ciclos, no para abrir heridas. O al menos, eso se repitió en silencio. Pero el destino no suele pedir permiso. Mateo estaba en la ferretería como cada tarde. La rutina era su manera de sobrevivir. El sonido del martillo,
el olor a madera y metal, la radio vieja tocando boleros. Cuando la vio pasar frente al escaparate, no creyó en sus ojos. Pensó que el viento le estaba jugando una mala pasada, pero el temblor en sus manos le confirmó que no era un sueño, era ella. No salió de inmediato. La miró caminar calle abajo, con ese paso decidido que escondía un temblor invisible. Y fue entonces cuando entendió algo que nunca se había atrevido a admitir, que había esperado su regreso sin esperanza, pero con la fe terca de quien ama una sola vez en la vida. Esa noche el pueblo se llenó de murmullos. Lucía ha vuelto, decían las vecinas. ¿Volverán a verse?, preguntaban los curiosos. Nadie lo sabía, pero todos esperaban ser testigos de lo inevitable, porque en San Valerio el amor y el viento siempre encontraban la forma de cruzarse. Lucía no cenó. Abrió la ventana y dejó que el aire nocturno entrara. Sintió una mezcla de miedo y alivio. A veces regresar a un lugar no significa volver, sino descubrir que nunca te fuiste del todo. El viento sopló fuerte, levantando los papeles de la mesa. Uno de ellos cayó al suelo, una vieja carta jamás enviada, escrita por ella y dirigida a Mateo. La tomó entre las manos, la letra temblorosa, las palabras que nunca tuvo el valor de decir. Si algún día vuelves a cruzarte conmigo, había escrito, prométeme no mirar atrás. Lloró sin ruido. Porque ahora, por más que quisiera, mirar atrás era lo único que podía hacer. Al otro lado del pueblo, Mateo bebía una copa de vino frente a la ventana. Recordó la última tarde juntos, cuando una discusión tonta terminó por separarlos. Habían prometido volver a hablar al día siguiente, pero el orgullo llegó antes que las disculpas, y el tiempo silencioso y cruel se encargó de construir un muro entre ellos. Mientras la noche cubría el pueblo, ambos miraron al mismo cielo sin saberlo. Dos luces solitarias en la oscuridad, y aunque la distancia seguía intacta, el viento, el mismo que había sido testigo de su amor, comenzó a soplar, con la fuerza de quien anuncia que algo está por renacer. A la mañana siguiente, el pueblo amaneció cubierto por una neblina suave. Lucía caminó hasta el mercado con la intención de distraerse, pero cada esquina parecía llevar su nombre y el de él. En los puestos las mujeres susurraban entre frutas y flores, sin imaginar que cada palabra era un eco, que se deslizaba hacia su corazón cansado. Mateo salió temprano también, fingía tener asuntos pendientes, pero en realidad lo movía una ansiedad que no sabía nombrar. Quería verla. No para reclamar ni revivir el pasado, sino para comprobar que seguía existiendo, que no era un sueño que el viento había traído de regreso solo para atormentarlo. El destino, o quizá la costumbre del pueblo, hizo que sus caminos se cruzaran frente al viejo café de la plaza. Lucía detuvo el paso al verlo. Su reflejo en el cristal le devolvió un rostro que conocía de memoria, y él, desde dentro, sintió como el mundo se detenía en un solo segundo. No se saludaron al principio. Solo se miraron como si los años se hubieran reducido a ese instante. Había miedo en los ojos de ella, esperanza en los de él, y entre ambos el silencio se volvió tan espeso que hasta el sonido del reloj del café pareció desaparecer. «Hola, Lucía», dijo Mateo con una voz que sonó más temblorosa de lo que quería. Ella tardó unos segundos en responder. «Hola, Mateo». Y ese saludo tan simple abrió la puerta que el orgullo había mantenido cerrada durante 5 años. Se sentaron frente a frente, con un café entre las manos. Al principio hablaron de cosas pequeñas, del clima, del mercado, de los cambios del pueblo. Pero bajo esas palabras triviales se escondían 1000 frases que ambos deseaban decir. Cada silencio era una confesión que ninguno se atrevía a pronunciar. Mateo la observaba en secreto. Había algo en ella que no había cambiado. La forma en que bajaba la mirada cuando sonreía, la manera en que jugaba con la cucharita del café cuando estaba nerviosa, era la misma, pero más fuerte, más mujer, más lejana y cercana a la vez. «Nunca te escribí», dijo ella de pronto, rompiendo el aire con un hilo de voz. Tenía tanto que decir, pero no sabía cómo hacerlo.
Sin volver a herirme, Mateo asintió. Yo tampoco lo hice. Esperé. No sé si fue cobardía o esperanza, pero nunca dejé de esperarte. Hubo una pausa. Una lágrima discreta se deslizó por el rostro de Lucía, y él sin pensarlo le tomó la mano. El contacto fue breve, pero suficiente, para que el tiempo se confundiera. El viento volvió a soplar, levantando las hojas de los árboles y envolviéndolos en una especie de promesa antigua. Cuando se despidieron, no hubo adiós. Solo una mirada que decía, «Aún no hemos terminado». Lucía caminó de regreso a casa, con el corazón latiendo distinto. Mateo la siguió con la vista, hasta perderla entre las calles, sabiendo que el viento, una vez más, había decidido soplar a su favor. Esa noche, Lucía no pudo dormir. Las paredes de la casa parecían susurrar su nombre, y el tic-tac del reloj detenido hacía eco en su pecho como un recordatorio cruel del tiempo perdido. Se levantó, encendió una vela y abrió el cuaderno donde solía escribir cuando las palabras le dolían demasiado para pronunciarlas. «Hoy lo vi», escribió con letra temblorosa. «No sé si fue el destino o el castigo, pero verlo me hizo sentir viva y al mismo tiempo culpable». Cerró el cuaderno y apoyó la cabeza sobre la mesa. Afuera, el viento soplaba igual que aquella tarde, en que todo se rompió, pero esta vez no sonaba a despedida, sino a comienzo. En la otra punta del pueblo, Mateo miraba las luces de las casas apagarse una a una. Cada ventana cerrada era una historia que terminaba, menos la suya. La suya apenas empezaba a abrirse de nuevo. Se sirvió un vaso de vino y dejó que los recuerdos entraran uno por uno sin resistencia. Recordó la última discusión, el orgullo, las palabras lanzadas con rabia, que después se convirtieron en silencio. Recordó cómo Lucía lloró sin mirarlo, y cómo él, tonto de miedo, dejó que se marchara sin pelear por ella. Aquella imagen lo había acompañado cada noche durante años, clavada como una espina dulce y cruel. Al amanecer el pueblo despertó con rumores nuevos. Los más viejos decían haberlos visto juntos en el café, y las vecinas, entre risas y curiosidad, aseguraban que el viento olía otra vez a promesa. En San Valerio, el amor era un acontecimiento tan raro que todos querían participar, aunque fuera con la mirada. Lucía caminó hacia la plaza sin pensarlo. No buscaba a Mateo, pero el corazón la guiaba, como si lo hiciera. El mismo banco, la misma fuente, la misma luz dorada del sol sobre los adoquines. Y allí estaba él, arreglando un farol viejo como si el tiempo no lo hubiera tocado. «Buenos días», dijo ella con una sonrisa pequeña pero sincera. «Buenos días, Lucía», respondió él levantando la vista, y el mundo pareció detenerse otra vez. Durante unos segundos, el viento jugó con su cabello, y Mateo pensó que no había nada más hermoso que ese instante simple. Hablaron de todo y de nada, de la casa de su abuela, del nuevo panadero, del árbol que habían plantado juntos y que ahora daba flores blancas. Cada palabra era una piedra menos en el muro invisible que los separaba. Lucía reía con timidez y Mateo la escuchaba como si el sonido de su voz fuera una melodía que había esperado demasiado tiempo. Antes de despedirse, Mateo le ofreció acompañarla al día siguiente al río. Era el lugar donde solían ir de jóvenes, donde escribieron sus nombres en una piedra que aún quizás seguía allí. Ella dudó unos segundos, pero al final asintió. «Nos vemos mañana», dijo con una sonrisa que llevaba esperanza. Cuando ella se alejó, el viento sopló otra vez con fuerza, levantando polvo y hojas secas. Mateo miró el cielo y agradeció en silencio. A veces, pensó, el amor no necesita ser nuevo para ser verdadero. Solo necesita una segunda oportunidad. Y en ese pequeño pueblo perdido entre montañas, el destino acababa de concedérsela. El sol apenas despertaba cuando Lucía tomó el camino hacia el río. La bruma aún cubría los campos y el aire olía a hierba recién cortada. Caminaba despacio, con el corazón latiendo como si conociera el destino de sus pasos. El río, pensó, tenía la costumbre de guardar secretos, y quizás hoy devolvería alguno. Mateo ya estaba allí, de pie junto a la orilla, con las manos en los bolsillos y la mirada fija en el agua que corría mansa.
Cuando escuchó los pasos detrás de él, no se volvió de inmediato. Esperó porque a veces el silencio tiene más palabras que cualquier saludo. «Has llegado», dijo finalmente sin apartar la vista del río. «Te dije que vendría», respondió ella. Sus voces se mezclaron con el murmullo del agua, creando una armonía que parecía escrita para ellos dos. Durante unos minutos ninguno habló. Lucía observó el reflejo del sol sobre el agua, el mismo que iluminó aquel verano en el que todo comenzó. Recordó las risas, las promesas y el momento en que ambos grabaron sus nombres en una piedra junto al viejo sauce. Caminó hacia ella y allí seguía, gastada, casi borrosa, pero aún presente. «Aún está aquí», susurró acariciando las letras con la punta de los dedos. «Igual que nosotros», dijo Mateo con una sonrisa leve. Ella lo miró por primera vez sin miedo, y en ese instante comprendió que no había regresado solo para cerrar un ciclo, sino para darle sentido a todo lo vivido. «¿Por qué no viniste aquel día?», preguntó ella sin reproche, solo con la necesidad de entender. Mateo bajó la mirada. «Porque tenía miedo de no saber qué decir, de perderte de todas formas. Pensé que el tiempo arreglaría lo que nosotros rompimos, pero solo lo escondió». Lucía asintió. «Yo también tuve miedo de que me perdonaras». El viento sopló fuerte, como si el universo quisiera borrar la distancia entre ellos. Mateo se acercó, y por primera vez en años sus manos se rozaron sin temblar. No había promesas ni disculpas, solo la certeza silenciosa de que el amor seguía allí, esperándolos como el río espera la lluvia. Se sentaron bajo el sauce, en el mismo lugar donde un día soñaron con una vida juntos. Ella le contó lo que había vivido en la ciudad, las noches en las que pensó en él, las veces que intentó olvidarlo sin lograrlo. Mateo escuchaba en silencio, con los ojos llenos de una ternura que hablaba más que las palabras. «¿Crees que el amor puede empezar de nuevo?», preguntó Lucía con la voz apenas audible. Mateo sonrió. «No lo sé, pero creo que el nuestro nunca terminó». Y en ese instante, el viento pareció asentir, acariciando sus rostros, con la delicadeza de una bendición. El día avanzó despacio. Cuando el sol comenzó a esconderse, el cielo se pintó de tonos dorados y rosados. Lucía apoyó la cabeza en su hombro y cerró los ojos. Mateo respiró hondo, como quien guarda un momento para siempre. Allí, junto al río que guardaba todos sus secretos, el amor había vuelto a empezar, sin necesidad de palabras. Los días siguientes se deslizaron suaves como si el tiempo hubiera decidido darles una tregua. En el pequeño pueblo, el regreso de Lucía y su encuentro con Mateo se convirtió en el secreto más comentado. Pero ellos no escuchaban rumores. Estaban ocupados aprendiendo a mirarse de nuevo, a hablar sin miedo, a caminar lado a lado como antes. Cada tarde volvían al río, al café, a las calles que guardaban su historia. Y aunque nada era igual, cada lugar parecía recordarles que el amor, cuando es verdadero, no envejece, solo madura en silencio. Lucía empezó a reír más, a dejar que la luz entrara otra vez en su mirada. Mateo, en cambio, descubrió que podía respirar sin el peso de la culpa. Una noche, mientras caminaban por la plaza, el reloj del campanario volvió a marcar la hora exacta en que el viento los había reunido, las 6:30. El sonido de las campanas llenó el aire, y Mateo se detuvo mirándola con la misma ternura de antaño. «Lucía, hay algo que no te he dicho», susurró. «He pensado en ti cada día desde que te fuiste. No hay amanecer que no me recuerde tu risa». Ella bajó la mirada emocionada. «¿Y yo?», respondió. «Durante años fingí que te había olvidado, pero cada vez que el viento soplaba fuerte, era como si me llamaras». El silencio se volvió un puente entre ambos, y allí, en medio de la plaza vacía, el amor volvió a pronunciar su nombre. Mateo la abrazó despacio, con el respeto de quien teme romper lo sagrado. Lucía cerró los ojos y por primera vez en mucho tiempo sintió paz. No era una reconciliación impulsiva, sino el reencuentro de dos almas que, aun separadas, nunca dejaron de caminar juntas. Pasaron la noche hablando, recordando, riendo. Descubrieron que el amor no necesitaba ser perfecto, solo verdadero. Que las heridas, cuando se enfrentan con sinceridad, se convierten en huellas que guían el camino. Días después,
Lucía recibió una oferta de trabajo en la ciudad. Durante una tarde entera caminó por las calles del pueblo, intentando decidir qué hacer. La oportunidad era buena, pero su corazón ya no pertenecía al ruido de los semáforos, ni a la prisa de los días. Mateo, sin decir palabra, entendió la batalla que llevaba dentro. Al caer la noche, se encontraron de nuevo junto al río. «No quiero que te quedes por mí», dijo él con voz firme pero temblorosa. Lucía sonrió. «No me quedo por ti, me quedo por mí. Porque aquí vuelvo a sentir lo que el mundo me robó. Calma». Las palabras quedaron flotando en el aire, suaves, ciertas. Mateo la tomó de la mano y juntos miraron el reflejo de la luna sobre el agua. En ese instante, comprendieron que el amor no siempre significa partir o quedarse, sino elegir un lugar donde el alma pueda descansar. El viento volvió a soplar, levantando las hojas y envolviéndolos en su danza invisible. Y como la primera vez, el reloj del campanario se detuvo marcando el momento exacto en que el amor decidió quedarse para siempre en San Valerio. Los años siguieron su curso y el pequeño pueblo de San Valerio volvió a su calma habitual. Sin embargo, cada tarde, cuando el viento soplaba desde el norte, los vecinos decían escuchar risas mezcladas con el murmullo del río. Decían que eran Lucía y Mateo, paseando como siempre, como si el tiempo hubiera decidido detenerse para ellos. Nadie supo con certeza cuándo comenzaron a vivir juntos, ni cuándo el viejo café cambió su nombre a El Viento y la Promesa. Lo único cierto era que su historia se convirtió en leyenda, contada al calor del fuego entre tazas de café y miradas cómplices. Decían que aquel amor había sobrevivido al orgullo, al silencio y al paso de los años, y que por eso el viento aún olía a reconciliación cuando cruzaba la plaza. A veces, el destino no necesita hacer ruido para escribir los finales más hermosos. Solo espera paciente a que dos almas que se aman reconozcan el camino de regreso. Y cuando lo hacen, el viento se detiene, el mundo calla y el amor simplemente se queda. Si esta historia tocó tu corazón, deja tu me gusta y cuéntame en los comentarios desde qué país y ciudad nos estás mirando. Porque sin importar dónde estés, el viento siempre puede traer de vuelta el amor que creíste perdido.